Norok nukhuna Tripura o tini phung aisiri siri ni simi watwi wamani tabuk swk jora wngkha dipor sanja tabuk porjonto sarinani hinyakho. Hinkhe tabuk kisa Tripura ni weather hai khe nobar hukbar list nai nailaigwna. Tini to sangrong sal, haya khe Thursday, tini ni tungmari 22 degree Celsius, haya khe changmari khe 19 degree Celsius. Tini salsa jora twi hai kheno watwi wai tongnai. Naina thangkhe tini Bharat haktor ni kwbangma thaio no weather hamya. 24 hours weather hamya tongmano, haya khe omoni se phano teibo bisik wngmano. Bharat haktor ni bo haste rogo weather hamya hwnkhe West Bengal, Jharkhand, Odisha tei Andhra Pradesh. O jaga hwnkhe khe watwi nobar bai watwi kwbang kwbang khe waimano. Tai Tripura, East Madhya Pradesh, South East, Uttar Pradesh tai Andaman Nicobar o. Norok o jaga o nugwi mankha na Thursday ni weather satellite map. O jaga o nugwi mankha na ang je je state ni bumung samani weather hamya overall. Nugwi mankha na norok oro Tripura no tini Thursday ni dino belai khe weather hamya. Tai khwna Friday ni dino hwnkha khe tei kisa nokha clear wngmano. Friday ni dino nugwi mankha na norok o jaga o nokha swrai swrai wngjak. Tar mane no khwna salo de watwi phano waimano. Hai phano dipor hai khe sarik rok khe sal kaham wngwi mano. Omo aswk Bharat o weather hamya wngwi watwi wng tongmani karon hinkhe norok o swkango Chennai o cyclone haimani khwna khwna Michaung cyclone hwnwi. Amo yang Bay of Bengal ni simi haimani Chennai, tarpore Andhra Pradesh yang ha o phaimani bagwi omo kuruk kha tabuk khe to. O jaga o nugwi mankha na Tripura bo kisisa bukhojak. Amoni bagwino amswk weather hai khe nobar watwi thak phlai ya khe wawi tongo Tripura o. Omoni sate sate kwbangma haste o bo amtwi kheno nobar watwi thak ya khe wawi tongo. Tripura, Madhya Pradesh, Uttar Pradesh, Andaman Nicobar, tai East Uttar Pradesh, Bihar, Sub Himalaya, West Bengal, Assam, Meghalaya, Manipur, Mizoram, Vidarbha tai Telangana. Hai kheno Bharat haktor ni kwbangma haste hai khe thaio no watwi wawi tongo. Ang o swkang Chennai o cyclone phaiphuru bo sajak je Tripura o to ani khe kotorma khe cyclone phaiglai, but kisa buhonai watwi wanai oro hwnwi. Amoni bagwino Tripura bo tabuk kwbangmano jwngjal wnglai tonglaio. Bahai khe jwngjal achai tong hwnkhe khe norok to saimano tabuk mairok tisamani jora. Amoni bagwino watwi wama bagwi kheto twi kupulung wngwi baksa buksu tabukbo mai tisaya tongnairok mai kisil baiwi nosto wngwi tongbaikha. Tai mai kaisa kaisa kaiwi mairum swlamnani bwswk khe kosto nang, bwswk khe muskil nang, amo mai kainairok se saimano. Hinkhe amoni bisingo watwi rwbawi hairok wngwi rwkha khe mairok nosto wngkha khe belai khe loss wngo. Hinkhe tinini video amswkno belai khe watwi jak khe wai tongo, tongnani kosto hai, tongna jaga kwrwi sisi lolo watwini bagwi. Tinini video amswkno, norok video no chajak khe like khlai di tei subscribe khlai di, bell icon no bo click khai di, jephuru ang video kwtal upload khaio aphuru nong oro notification sogwina bagwi. Amswkno hambai.